Ndikolanga Malawi zina lako nilokoma kwa mbili ndikagona ndimakulota iwe. Tikulandireni ko program yapadera yomwe tikhale tikuunikira nkhani yokhuza budget. Tikudziwa Malawi ambiri tinasatira ena kumene timangomva koma kuti timvesese kuti kodi nkhani ya budget imayenda bwanji komanso kodi chikuchitika mchani nthawi zina kuvuta kwa zinthu kuti timvesese zimakhala zovuta. Adakambapo ena kuti nanga si budget iyo ili mchingerezi kodi ife timva bwanji zimasokera kuti anthu ena abwere atambasule chimodzimodzi. Tikudziwa kuti ndalama zokwana 10.9 trillion ndi zimene zayikidwa kuti ziyendesere budget imeneyi, ndipo magawo ena 4 omwe tikhoza kunena kuti amayendetsa kwambiri dziko lino, magawo ngati okhuza agriculture, aulimi, magawo ngati okhuza za umoyo, nkhani za manufacturing, komanso pali ndithu magawo angapo okhuza makati mongofotokoza bwino tinene kuti agriculture, health, mining komanso manufacturing, kumeneko ndithu kwayikidwa ndithu ndalama zokwana 1.3 trillion. Tikhoza kusimikiza apa kuti ni ndalama zambiri ndithu, koma ife lero sitiunikira zonsezi chifukwa makolo mbuyomu adatifotokozera kuti wana inu chuma chili mthaka, ndipo amafotokoza nkhani zokhuza ulimi, chingerezi chake nkomati agriculture, kuja kuli 1.3 trillion kucha. Ndiye lero ndili ndi katswiri wa zaulimi, iyenso ndi mulimi, chifukwa nthawi ina ukhoza kungokhala katswiri koma zinthuzo suchita, koma akuluwa he does it practically, amapanga ndithu zinthuzo. Tifuna tiphunzirepo ziwiri zitatu komanso atambasule kuti kodi mkatikati mwa budget imeneyi pa nkhani za ulimi tiunike motani. Ndiye mu program yathu yapadera yomwe tikhale tikuunikira kwambiri nkhani yokhuza budget komanso ndalama zimene zayikidwa ku nkhani za ulimi, ndikhala ndi a Leonard Chimwaza kuti afotokoze aunikire ziwiri zitatu, chifukwa ndikhoza kusimikiza pano kuti ambiri ukadaulo weniweni woti timvesese budget umakhala ovutirapo. Ndiye ndisadapitirire kwambiri ndi alandira Chimwaza. Koma muli bwa? Ayi, moyo ulipa kaya inu kumeneko. So pano anthu nkudabwa kuti akuti amene wandi mulimi koma suti amenyayo khayo kuti ya mulimi timamdziwa ife olo akamuyika pa magazini amayenera kuti aoneke kuti wavala zonyenyeka, mulimiyo alimbo nde alimi amasiku ano mukumaphatu masuti. Ya ndizona ndikunena kuti tikanena kuti mulimi sindiye kuti adzooneka wamatope chani, ayi ngakhale ofesi yathu ndi amatope, komano masiku ano kuli awa timati ma commercial farmers amene akulima makono, kugwiritsa ntchito njira za makono. Nde mwina mukaona mulimi woti akuoneka ngati sadaoneke mwa matope choncho ndikuti ino ameneyo ayi ndi mulimi ndithu. Ndine mulimi wochita, ndili ndi minda, chilichonse chimene mulimi amene okhala nacho ndili nacho, ndipo ndimalima ndithu. Moti mmene mandiyitana kuti ndibwere mwina kuti ndithirepo mlomo nkhani ya budget ya 2026-2027 makamaka ku gawo la ulimi, ndachokera pamunda. Ndachokera pamunda ndithu, chifukwa ife monga alimi pano tili kalikiliki kugwira ntchito zosiyanasiyana, makamaka kuonetsana kuti no mbewu zimene tinazidzala miyezi 3 yapitayi tikuzisamalira kuti no kunsika zipite mbewu za quality. Mvula tisadapite ku nkhani yathu yasiku lero nanga sitikamba za ulimi apo, ikhala ngati chaka chino idasachita bwino kenako nkuzapanga njomba, mungayilongosole bwanji chaka chino kuti koma tipeza? Ya ndizona ndikunena kuti nyengo ya ulimi chaka chino yakhala nyengo yabwino. Madera ena yakhala yovutirapo, komano ngati dziko tikondwe kuti department ya meteorological services komanso climate change inatipatsa kauniuni kapena ulosi wamene nyengo iyendere, ndipo anafotokozera onena kuti chaka chino chimene chikungothachi cha ulimitu chimenecho 2024-2025 pali kuthekera konena kuti madera ena alandira mvula yochuluka, ena alandira mvula ya pakatikati, ndipo pakhalanso kuthekera kuti madera ena kukhala ng'amba, kusonyeza kuti mwina mvula izasowerapo. Zimenezo ndi zimene taziona
zitapherezera mchaka chimenechi, ndipo maboma ambiri makamaka chigawo chakumwera ndi kummawa pang'ono tinaona kuti kumene kumvula inazasowa mu nthawi yofunikira kwambiri pamene chimapanga ngayaye mvula inazasowa. Komanso madera ena mvula inagwa yochuluka kwambiri mpaka tinali ndi nkhani yonena kuti madzi akokolola minda, miyoyo ya anthu komanso katundu, zonsezi zikungopherezera unena kuti ulosi umene Department ya Meteorological Services komanso Climate Change inatipatsa ndi umene ukupherezera pano. Koma kawirikawiri ife monga alimi timalimbikitsidwa kunena kuti ulosi wa zanyengo uzilipasa ndondomeko zakukonzekera ulimi. Pamene tinadziwa kunena kuti madera ena tilandira mvula yochepa, mvula yochuluka kapena mvula yapakatikati, timayenera kuti tipange maplani ogwirizana ndi nyengo. Moti kwa iwo alimi amene anadziwa kuti mwina dera lawo kukhalano kusintha kwa nyengo, mwina mvula sigwa bwinobwino, ndikhulupirira kuti amene adzala chinangwa, amene adzala khobwe, kudzala mbatata, ndiye kuti mbewu zimene zikula bwino. Ndipo madera ena amene anauzidwa kuti mwina dera lawo kulandira mvula yochuluka, ndiye kuti anadzalanso mbewu zimene zimafuna mvula yochuluka, ndipo mbewuzo zikuchita bwino. Ndiye chimene chimafunikira kwambiri mulimi wa makono, mulimi wa nzeru amayenera kuti akalandira uphungu kapena ulosi wa zanyengo umthandizire mulimiyo kupanga plani ya mmene alimire chaka chotsatiracho. Nkhani yathu inatibweretsa pano mwina simene umotimango dusiramu. Nkhani ndi ya budget yomwe tinaona ndithu nduna zachuma Joseph Mwanamveka akupereka ndithu ku parliament, ndipo ndalama zochuluka zedi zomwe zagawidwa komanso kuphatikizapo sector imene ya zaulimi yomwe inu mukugwamo. Yapasidwanso ndalama zochuluka zedi, mwina mungayigawe motani kuti amalawi athe kumvesesa chimodzi mkatimo tikumva za CDF, tamvamonso za megafamu, tamva ma irrigation, pali ndithu chimodzi ndipo ni ndalama zake. Overall inu ngati mulimi mukukondwa kapena mukhonzonena kuti koma ndi mkwiyo zedi chifukwa zomwe apanga nduna chaka chino sizinakondolese kuyamba kwathu tiyambe motero? Ndizoona unena kuti masiku angapo apitawa nduna zachuma Joseph Mathiola Mwanamveka MP chinakomera kuti afotokozere mtundu wa Malawi mmene chuma cha 2026-2027 chiyendere. Ndife okondwa ndi mmene budget ayiyalira. Ndinokondwa? Ndife okondwa ya. Mwakhutira? Kwambiri. Ine ndikuyimirira pano alimi ndife okhutira kwambiri chifukwa asana tifotokozere mmene budget yayikonzera anayamba kayatifunsa. Kunachitika ma consultative meetings zigawo zonse zitatu, ndipo ife ngati alimi tinayitanidwa kuti tipiteko tikapereke maganizo athu. Ndipo chimene taona nchonena kuti zimene takhala tikufunsa kuti zikhale mu budget anduna aziponyeramo. Budget ya chaka chino ili yabwino kwambiri pa magawo angapo. Gawo loyamba ndionena kuti chaka chatha budget yopita ku agriculture ndalama zimene zinalimo ndi 693 billion Malawi kwacha. Komano chaka chino ndalama zimene zaperekedwa ku unduna wa zaulimi ni pafupifupi 931 billion Malawi kwacha. Komano 931 billion Malawi kwacha ndi gawo chabe la 1.3 trillion imene yaperekedwa ku magawo 4 ofunikira kwambiri ku ntchito za chitukuko kuno ku Malawi. Tikumbukire paja kuti kuli strategy ija imene amayitchula kuti eti ili ndi maemu awiri, kuli agriculture, kuli tourism, kuli mining komanso kuli manufacturing. Ndiye boma laonjezerakonso ma business ang'ono SMEs kumapetoko. Ndiye pafupifupi 1.3 trillion ndi zimene zaperekedwa. Komano chakula msinkhu kwambiri ndi 931 billion imene yapita ku unduna wa zaulimi. Ndiye kukwera kuchoka pa 693 billion chaka chatha kuzafikano chaka chino 931 billion ndi nkhani imene ifeyo ngati alimi yatisangalatsa chifukwa zikutanthauzira pafupifupi 12.2% kukwera. Ndiye kuti titangomva kuti budget yakwerako ayi ndithu tinamwemwetera chifukwa mmene amapanga present mu ifeso alimi tinali komweko.
Aino tinapita kumene anakwita nani kapena mudango ndiye ife tilowa basi. Ayi anatita nthawi ya ma consultative meetings Chabwino. ali mitabwera ni kuno mutifotokozere kuti kodi mu budget mufuna tikemo chani. Tinawafotokozera mmene amapanga so present ku parliament anatita nanso kuti tabwerani chinthu chichata chiphika mudzachimve kuti nocho kumveka bwanji. Tinali komweko tinamva mmene achiyalira ndakamba pano kunena kuti takondwa chifukwa cha increase ya 12.2% mu budget yaku ulimi. Komanso ifeyo ngati Amalawi chimene timayang'ana kwambiri ndi magawo atatu: food security, economic security, komanso nutritional security. Ndiye tinali ndi nkhawa lemani timakamba pano kunena kuti maboma ambiri kuno ku Malawi chaka chino anakhuzidwa kwambiri ndi ng'amba, kunali ma droughts. Ndi zimene zapangisa kunena kuti chiyembekezo chathu cha zimene tikolole zikhala mwina chocheperako kwambiri. Nde mafunso amene tinali nawo ndonena kuti mu budget imeneyi boma laika ndondomeko zotani kuti no chakudya chikhale chilipobe. Kupatula chimanga chimene chikugulidwa ku Zambia, taona kuti mu budget imeneyi muli ndalama pafupifupi 60 billion zimene zaperekedwa ku ADMAC. Ndicho linga chona kuti no ADMAC igule chimanga kwa Malawi. Tidakali pamenepo. Bungwe la ADMAC Amalawi ambiri amaliyang'ana ndi diso lofira kwa basi. Amaona ngati kuti ni mbali imodzi lomwe maboma komanso boma limakhala ndithu lingoononga ndalama koma zomwe imachita bwinobwino samamvetsetsa kuti kodi akuti mwati ADMAC nchani. Ndalamazi monena kuti ena amanena kuti choyipa sila ADMAC ndalama zochuluka zedi chonje 60 billion. Sindiye kuti kumene kuzikangodibwako kumene. Ya ndizona tunena kuti ngati dziko takhala tisakukhutira mmene bungwe la ADMAC mukozanso nanu kuvomereza ite ngati alimi takhala tisakukhutira ndi mmene bungwe la ADMAC lakhala likugwirira ntchito yake. Mchaka cha 2019 kudachitika kafukufuku kapenano review yonena kuti kodi bungwe la ADMAC lidzigwira ntchito motani. Panopa kwa ADMAC kuja kudagawidwa magawo awiri, kuli timati ADMAC commercial komanso kuli ADMAC social services. Cholinga nchonena kuti no ngati boma lizitha kutumikira Malawi kudzera no kugawo la social services. Komanso ngati ADMAC payoka izithaso kupanga malonda kuti no izitha kuzidalira paloka ku commercial uko. Ndiye kwaoneka kuti no ntchito za ADMAC zakhalabe zili zotsimphina chifukwa tikamanena kuti ADMAC pali kankhani kamene kali mkatikati mwa dzina kachatuka chakuti agriculture market development. Ndiye nkhani ya market development ndimene akhala ili yovuta kwambiri. Khanga sizinachite bwino kwenikweni. Kale makolo athu amadalira bungwe la ADMAC pa nkhani za malonda. Dera lilonse kunali ADMAC. Akalima thonje, kulima mapira, kulima mchewere, amadziwa kuti nsika ndiopezekeratu tikagulitsa ku ADMAC. Ndiye chaka chino mu budget iyi boma ali kuchallenge bungwe lomwelo la ADMAC. Tamva ngati Malawi kuti kwaperekedwa 60 billion yoti igule mbewu. Chimene chakhala chikuvuta kwambiri ku ADMAC ndi kuchedwa. Pamene April, May mavenda ayamba kugula mbewu kuchokera kwa alimi. ADMAC amakhala nomwena akupanga mapulani kuti ayamba kugula mbewu. Mene misika ya ADMAC imakhala nomwe kuti kutseguliridwa, kumakhala kuti nomwena mbewu pansika paja palibe mitengonso nayo yakwera. Tikudziwa bwinobwino onena kuti pali zinthu zingapo zimene zachitika pakati apa. ADMAC yagula makina kuti ngakhala takhala kuti agula mbewu yoti ino ili ndi moisture kapena chinyontho chochuluka atha kudziumika mbewu zija nkukazisunga. Cholinga chona kuti mwina azipita pa msika mwa msanga. Chabwino mwina pankhani imene ya ADMAC mwina si poti nkhani zinzochuluka nthawi singati lole. Kunali kuwafunikira kuti ADMAC ilandire 60 billion. Kunali kuwafunikira kwambiri kuti no ADMAC ilandire 60 billion chifukwa chonena kuti takamba kuti no kuli ADMAC commercial komanso ADMAC social services. Ndalama zimene zapita ku nkhani ya chakudya zilipo magawo awiri. Pali 60 billion imene yapasidwa ADMAC kuti no igule mbewu mwaokha kuja ku commercial services kuja. Ndikuti ADMAC payokha igulanso mbewu ndi 60 billion koma on commercial basis. Azipangira business, azitha kugula nyemba, kugula mchewere, kugula mpunga, kuti no iwo amene mwina sangathe kupita mwina kukalandira chimanga kudzera kwa ADMAC. Komano mwina alemani mulinga khobiri mutha kupita kwa ADMAC kukagulako thumba la chimanga nkumadya pakhoma. 60 billion yapadera. Ndiye pali 60 billion ina imene no boma lifuna kuti ligule chimanga, koma chimanga chimenecho chipitano kuja ku strategic grain management, kuja ku nkhokwe kuja.
kumbukirani unena kuti zaka 10-15 zapitazo malemu Professor Bingu wa Mutharika anapanga ndondomeko yofunikira kwambiri ngati dziko. Anatimangira nkhokwe. Tili ndi nkhokwe ku Mangochi, tili ndi nkhokwe ku Luchenza, tili ndi nkhokwe ku Mzimba, ku Mzuzu, zina zili ku Lilongwe. Cholinga chona kuti ngati dziko tizikhala ndi chakudya chokwanira. Ndiyeno nkhokwe zimenezi zakhalano nazonso zikusauka chaka kumatha mapeza kuti chimanga mulibe. Chifukwa chake boma lapereka 60 billion yapadera kuti adimakitsogolere kusonkhanitsa mbewu zikasungidwe ku nkhokwe kumeneko. 60 billion ina agule mbewu zawo ngati adimaki adzipanga malonda. Ndiye kuti adimaki ipayokha ayiveka ndi ndalama zopitirira 120 billion. Tikukhulupirira kuti chaka chammawa sitifunanso kuzaka mbaso nkhani imene mwina mwadandaula pano kuti bungwe la adimaki takhati kuti dandaula chifukwa kuthekerako ndiye kuti ku nkhani ya chuma chaperekedwa. Chofunika nchona kuti bungwe la adimaki mwina chaka chino tioneko kusintha. Tisadapite kokapumula chigawo chathu choyambachi. Nkhani ina yomwe amalawi ali akuti CDF constituency iliyonse 5 billion. Akuti ndalama zachipuka zedi. Inu ngati katswiri wa zaulimi mukuoneka bwanji ndalama imeneyi 5 billion kwacha osati pa district tuya chifukwa district imatha kukhala ma constituency 5 ndiye kuti izipezeka district mwina ndi ina 25 billion ina yako 30 billion kumene ndalama zimenezi zachuluka zedi. Mmene timamvetsera ngati alimi kuti constituency ina iliyonse idzalandira 5 billion kwambiri timangoona ngati nkhamba kamwe. Kuma consultative meetings amene anduna zachuma amapanga nkhani imene inatulukanso. Ndiye ku budget presentation yadzatulukanso ndipo tasimikiziridwa ngati amalawi kunena kuti ndalama pafupifupi 5 billion zipita ku constituency ina iliyonse. Panopa kuli ma constituency 229 kusonyeza kuti constituency ina iliyonse ayiwomolera ndalama yofanana ndi constituency ina sipadzikhalanso kukanganira kwina kulikonse. Ndiye apa zotanthauza kunena kuti nkhani zachitukuko ku constituency zapasidwa mphamvu kwambiri. Lemani kuno ku Malawi kawiri tikamakamba chitukuko anthu kumudzi mwina amatha kungoona bridge, mwina nsewu, mwina block ya sukulu, kapena mwina kachipatala pena pake, kapena mwina kasukulu ka anankomba phala. Timayiwala kwambiri nkhani ya ulimi. Ndiye Constituency Development Fund imene 5 billion iyi ikuperekanso mphamvu kwa alimife kumudziko kuti no tipangenso maplani a maulimi osiyanasiyana. Mwachisanzo madera amene kuli mitsinje, madera amene kuli maiwe, madera amene kuli nyanja, kuli madambo. Ndi 5 billion imene iyi ikabwera titha kutengapo mwina ka 200 million mkukonza ulimi wa nthirira. Kumagwirisa ntchito madzi kapena chinyontho chimene chili kumeneko nkumadzilimira tokha ngati constituency kumakhala ozidalira pa nkhani ya chakudya komanso chuma posayang'anira ndalama zina zimene zaperekedwa. Chifukwa apa tukamba za 5 billion CDF komatu ndimaunikira kwambiri nkhani ya ulimi wa nthirira. Kupatula kuti tikambanso kuti boma laika ndalama zapaderadera nkhani ya ulimi wa nthirira ndiye kuti mwina pa constituency pa janso ikhonzanso kuunikira kuti 5 billion imene ayambe maulimi. Actually chimene chachitika panopa nchonena kuti kuma constituency zikuja akonza kale mmene tikuyankhulana pano kuma constituency kuja akonza kale maplan. Miyezi iwiri miyezi itatu yapitayi timatha kuona kukuchitika misonkhano yokonza maplan amati constituency development plans. Tadigani mmene kusonyeza kuti mmene budget isanapangidwe present anthu anakonzekeresa kale zomwe mufuna kutanthauza mmene kwambiri. Chinthu cha constituency development plan mmene feta tinamvetsera chikulumikizana ndi masomphenya a boma. Boma likufuna kuti no lifikire amalawi kumudziko ndipo mafotokozero anena kuti akufuna kuti ndalama za boma zisamakhale kwambiri ku Capitol Hill koma zipite no kumudzi. Ndiye kuti no iyi 5 billion ya Constituency Development Fund ikugwirizana ndi policy ya decentralization kapena kupereka mphamvu kwa anthu. Ndiye chimene chakhala chikuchitika miyezi iwiri itatu yapitayi ndi kukonza ndondomeko kuti kodi ndalama zimene zikabwera zidzafikire zitukuko zake ziti.
ndiye tikumvetsedwa kuti kwakonzedwa ma constituency development plan, ndiye ma constituency development plan aja awasonkhanisa onse aja nkupangano district development plan. Kusenza kuti ndalama imene ikabwera sikuti noiza ngoti yafika mwina ilibe kolowera, ikupitano ku constituency iliyonse polondola zitukuko zimene eni wake kumudziko asankha kale. Ndiye ndimangopempha onena kuti zikabwera nangasi ine ndi wazaulimi inenso ndikuyena kuokera mbali yanga kuti no ndalama ya constituency ikabwera tiye tikonzere ma irrigation schemes. Ndalama ya constituency development fund ikabwera tiye tikonzere ma deep tanks. Ndalama ya constituency ikabwera tiye tionesese onena kuti no misewu tikonze izipitano ku maskimu kuja kuti no galimoto zizitha kupita umakanyamula kabichi, galimoto zizitha kupita umakanyamula dowe, umakanyamula tomato, chifukwa mbewu zambiri zimaonongeka kuchoka kumene timazilimira kupita kunsika chifukwa kuti misewu sili bwino. Ndiye constituency development fund kwa ifeyo ngati alimi tikuona kuti no ndi yankho limene no labwera kufuna kutithandiza, koma tikukhulupirira kuti pakutha pa zaka zingapo ndiye kuti no tiona kusintha. Mukuonera programu yapadera yomwe tikuunikira budget yomwe nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka MP adapereka ndithu ku mtundu wa Malawi ndalama zochuluka zedi zomwe zidaperekedwa 10.9 trillion zosawerengeka zimenezi. Koma lero kwambiri tikuunikira budget ndalama zachuma zokhuza ulimi. Adatiuza ife makolo zaka zambuyomu kuti chumachi chiri mthaka, kodi koma nthaka mmenemu zaka zapitazi zikuoneka kuti mumatipasa mavuto, komanso Malawi takhala tikulira nkhani ya njala. Ndiye boma ili litabwera layika ndithu ndalama za nkhani mmenemu cholinga kufuna kuthesa njala. Mmene tibwere tikhale tikuunikira nkhani yokhuza ulimi wa nthirira komanso zina. Ngati mukufuna kukhala mmodzi wa amene mukufuna kumvesa kuti kodi anduna anatinji makamaka nkhani yokhuza ulimi, inuyotu musadalikire ndikane mawu anu. Nkhani yokhuza ulimi wa mthirira ine pena ndimaona ngati kuti khangati ulimiwu imangokhala nkhamba kamachabe. Tikaunikira ndi mmene zinthu zakhala zikuyendera maka kuno ku Malawi, mpovuta kupeza anthu ndithu akukolola kawiri katatu pachaka, mwina kanayi kamene. Nthawi zambiri ulimi wathu wakhala ndithu ukudalira mvula. Ndiye pakali panonso mmene tikufotokoza nanga mvula si yatipanga njomba posachedwa apa. Ndiye mu budget imeneyi ya 2026-2027 yomwe yaperekedwa ndi anduna 40 billion kwacha ikupita kumeneko. Kodi mwati autizi katani ndalama imeneyi, chifukwa ena nkumadabwa kuti ulimi wa nthirira umakhala mwina wa munthu payekha, ndiye bomanso nkupereka ndalama zizigwira ntchito ndalama zonsezi. Mmene anduna mafotokozera tsatane wa ndalama zimene zapita ku Ministry of Agriculture, bwana makamba za 40 billion imene akuitchula kuti ipita ku program akuti National Irrigation Development Program. Koma pofuna kulimbikitsa ulimi wa nthirira si 40 billion yokha. Ndalama zake zikudusa 280 chakuti billion ndi fotokozera. Zomwe za nthirira zimene nthirira okhaokha chabwino. Chimene timapanga pomvetsera budget presentation tinapita ndi checklist. Checklist ya MIP1 ija Malawi Investment Plan ya zaka 10. Kuti kodi nkhani ya food security ndi nkhani ya chuma komanso agriculture commercialization ndi productivity pali ndondomeko ziti. Ndiye pokhala kuti boma limene likutsogolera pano ndi la DPP, tinakatenganso manifesto a DPP aja. Munafika pamenepo? Tinatenganso manifesto a DPP. Cholinga chanu chinali chani? Timafuna kuti no tidzifananisa. Ife ndife Malawi. Ndiye timafuna muziona malonjezano. Tiziona malonjezano kuti kodi boma linalonjeza chani. Chabwino. Ndiye tinaona kuti boma linalonjeza nkhani ya no one should die of hunger. Cholinga njona kuti no ku Malawi tikhale ndi chakudya chokwanira. Ndipo imodzi mwa ndondomeko imene layikidwa ndi nkhani ya ulimi wa nthirira. Ndiye muli 40 billion yotukula ulimi wa nthirira, National Irrigation Development Plan. Ndiye muli 241 billion Malawi kwacha zimene zaperekedwa ku Shire Valley Transformation Program. Kumeneko ine sindayankhulira ena ya
project manager imandipwetekesa mtima pena imandikuisa kumene chifukwa nthawi yomwe ndayamba kuimva mpaka nthawi zedi and pena umadabwa kuti kodi kwenikweni kumeneku kumachitikanji ndiye penanso mmene anthu amakamba kumatchulanso kuti ndalama zochulukanso zikupita kumeneku nalijenga mwina ino munthu akufotokozera bwino kuti enafe timasuke nawo ndizoona kunena kuti project ya Shire Valley Transformation inayamba kalekale mpaka nthawi zedi mmene imayamba project manager tingoyerekeza kuti mwana amabadwa ndikuti pano wakayamba Sunday 1 mwina ali Sunday 2 wayamba kudzilembera yekha koma chenjeni sichinaoneke komano ku Shire Valley Transformation ikusitida khale ndi chinthu choti nkuloza ndizoona kunena kuti chamma 2019-2020 kudabwera kamvuluvulu amene adasokoneza ntchito Cyclone Freddy kudapezeka kuti anaphwasula malo onse onyamulira madzi kuti azipita ku makanalo kucha ndi kunapangisa kuti mwina ntchitoso za kanalo zibwerere kuyambanso kumanganso chinteke chicha komanso kupatula pamenepo tikambe mwachidule pano tachedwa chifukwa pofikira pano Shire Valley Transformation Project malo pafupifupi 4,000 hectares ali ready kuti mwina titha kuyambapo kulima ndi mmene mwakambiramo nena kuti mpaka zaka 7 zaka 8 tikukamba benkhani imodzimodzi tikanakhala kuti mwina nkhani za njalazi ndi kuti mwina 4,000 or 3,000 hectares yo tayambapo kugwiritsa ntchito nchifukwa chake taona panopa chaka chinochi boma lapereka ndalama zimenezi 241 billion Malawi kwacha kuti zifulumizise ntchito za ku Shire Valley Transformation kuti mwina tisamango tidzakhala ndi kanalo yayikulu imene idzakhale yayikulu dziko lonse la Malawi kuti mwina nkhani za ulimi wanthirira zipite pasogolo komanso kupatula 40 billion imene yaponyedwa mbudget ya ulimi wanthirira kupatula 241 billion imene yapita ku Shire Valley Transformation Project kuliso 3 billion imene yapita ku Timati Pride kufuna kutukula ulimi wanthirira ku Malawi paliso project ina Timati Pride chifukwa nayo imene iyi ikulimbikitsa ulimi wanthirira pali ma irrigation schemes pafupifupi 5 kuno Malawi amene akukuzidwa malo ake tili ndi Mlooka ku Phalombe ku Loya ku Nkhatabe ma irrigation schemes amene wawa akulandira thandizo kudzera ku boma la Malawi kudzera ku project imene ya Pride ndiye muthakuona kuti chidwi cha boma cholimbikitsa ulimi wanthirira ndi chachikulu kwambiri ndiye mwina Malawi pokhala kuti pano tukambirana kwambiri nkhani ya zimene zili mbudget zothandizira ulimi wanthirira tisangonena kuti mwina ndi 40 billion yokha 40 billion yo ndi yapaderadera yokhuza National Irrigation Development Program koma pali 40 billion ya National Irrigation Program ndi pali 241 billion Shire Valley Transformation ndi pali 3 billion yopita ku Pride ndikuti tikaziphatikizira zonsezi ndi pafupifupi 284 kapena 285 billion zimene zangoperekedwa kulimbikitsa ulimi wanthirira cholinga nchonena kuti Malawi tisangodalira mvula komano tidzipanga ulimi wanthirira ndi ifeyo ngati alimi pena timakambirana kuti mukuona bwanji alimi anzanga timanena kuti uwu ndi mwayi wanzama wofukula ndi manja chifukwa kuti mwina tizingodalira mvula kapena tidzidandaula onena kuti sitinakolole 40 billion yabwera 241 yabwera komanso 3 billion yabwera kusonyeza kuti chidwi chilipo chotsalira ngati mmene tinadandaulira ku Adimaki kuja kuti 120 billion zapita ku Adimaki 60 billion kugula chimanga chopita Munkhokwe 60 billion commercial purposes ku Adimaki ndikuti ngakhale ku irrigation over 280 billion ndi mwayi wanzama wofukula ndi manja kwa ifeyo alimi tikuyenera kuti timwemwerere koma chofunikira kwambiri nchona kuti alimi enu ake alimi ife tikhale organized tikhale magulu tionesese kunena kuti tapanga ma plan ya irrigation tifunseso azilangizi akuboma kuti atsogolere kuwathandiza alimi kuti apange ma plan abwino ya irrigation kuti kuyambira April boma likangoti layamba kugwiritsa ntchito ndalama zimenezi tikhale kalikiliki kulima mbewu zosiyanasiyana kumundako kugwiritsa ntchito madzi kugwiritsa ntchito maiwe mitsinje kuti ngati talephera kukolola pogwiritsa ntchito mvula imene ikungochayi koma tikapita ku madzi ndiye kuti zitha kutithekera vuto lina lomwe litachitika ulimi omwe wapita mbuyomo komanso kulima kwa 2025-2026 vuto lalikulu lomwe nalipo
mukufotokoza inu akatswiri a ulimi makamba nkhani yokhuza mbewu munanena kuti fertilizer nthawi zina amatha kumapezeka koma zimaoneka ngati kuti mbewu lidali vuto lalikulu kwa basi payikidwa kuti ndalama zapadera kuti ngati dziko lizipanga produce lokha mbewu zomwe zizipangidwa kwathu konkuno mwina kufotokozolera kwake mungatambasule motani ndizoona lunena kuti kuno ku Malawi takhala tikuvutika kwambiri kuti tikhale ndi mbewu zimene alimi atha kumagwiritsa ntchito m'minda mwawo. Dziko lino timafuna mbewu pafupifupi 40,000 metric tons pa chaka zoti tigwiritse ntchito komano mwina musadapitira pamenepo tikamakamba kuti mbewu amene akuonera pali sangoganiza kuti chimanga kodi yapatu kwamba sachimanga choka ayi apa tikunena kuti no mbewu ya makono kaya ndi mbewu ya ntedza kaya ndi chimanga kaya ndi nyemba kuno ku Malawi kawiri mbewu zimene timakhala nazo sizikhala pa mulingo wokwanira ndipo takhala tikuona alimi ambiri alimife tikumabwereza mbewu mwina kumangopita mu nkhokwe kaya mwina kungota pa nthumba kukadzala izizi kwambiri zimachitika chifukwa chonena kuti mbewuyo ikusowa mbewuyo sipezeka ya makonoyo komanso mbewuyo njokwera mtengo kwambiri ndiye mu nthawi imene timafotokozera zimene ifeyo alimi tikufuna kuti zikhale mu budget tinapemphapo ngati kungakhale ndondomeko yothandizira kuti dziko la Malawi tizidzipangira mbewu tokha seed multiplication. Ndifo okondwa kuti mu budget iyi tamvetsedwa kunena kuti boma layikamo ndalama pafupifupi 11 billion zofuna kuonesesa kuti ifeyo ngati dziko tikudzilimira mbewu tokha kuti tidzigwiritsa ntchito kumadzala m'minda mwathu mbewu ya makono. Imene ndi nkhani yabwino chifukwa tikukhulupirira kuti mbewu imeneyi boma likasogolera kuti tidzilimira mbewu tokha ndi kuti mbewuyo ikhala yopezeka mosavuta komanso pa mtengo wabwino. Ndiye kuti zimene ife alimi takhala tikupanga zomabwereza mbewu kumangotenga mu nkhokwe mwina umangotonola mbewu ya chaka chatha nangati panga bwanji zikhala kuti zachepa. Tikatero ndiye kuti zokolola zathu zipita pasogolo kwambiri. So ndi nkhani yabwino chimene tingapemphe kwambiri otsogolera kuboma konena kuti 11 billion imene ikufuna kuti ithandizire kuti tipange seed multiplication ichitike mwamsanga. Ngati nkotheka tiyambe kugwiritsa ntchito nthirira ma irrigation sites amene ali ndi madzi ochuluka komanso ali ndi zipangizo zothiririra tiyagwiritse ntchito msanga kuti tikhale ndi mbewu. Mwina pofika August September titakhala kuti mbewu imeneyi yacha ndi kuti alimi atha kugwiritsa ntchito pa ulimi wa 2026-2027 ngati zingavute mwina pogwiritsa ntchito mvula inayo. Komano 11 billion imene ikupita pofuna kuthandizira kuti tikhale ndi mbewu ya makono yolimidwa kwathu konkuno nzabwino. Komanso tikumbuke kunena kuti ngati dziko takhala tikuononga kwambiri ndalama zakunja poyitanisa mbewu kunja. Maiko amene atizungulira ngati Zambia, Tanzania, Zimbabwe, Mozambique ndi amene akhala kutithandiza kwambiri ngati dziko pa nkhani ya mbewu. Ndiye 11 billion imene yaperekedwa kuti ithandizire kuti tikhale ndi mbewu ithandiziranso kuchepesa ndalama zimene timaononga zakunja zimati forex. Ndiye kuti pamene popo zili bwino. So ndi nkhani yabwino pa nkhani ya ulimi, ndi nkhani yabwino pa nkhani ya chuma ngati dziko. Nkhani ina yomwe amalawi ambiri nthawi zina liwu limeneli nthawi ina linalo wasewero nthawi ina amalawi ena samafuna kulimva kumene chifukwa lidasanduka chitonzo chokuti anthu ena anatengerapo advantage ndi dzina lotchedwa kuti mega farm. Koma tisadalowe kumeneko apaso tidalimva anthu nakutchula kodi mwati mega farm inchani kwenikweni tisanabwere funso langa mungopanga define kuti kodi tikamati mega farm timati chani. Chabwino ine ndikutengerani ku zaka ziwiri zapitazo chifukwa nkhani ya minda ikulu mega farms. Minda ikulu minda ikulu mega farms. Chabwino inakambidwa kwambiri 2019-2020 pamene zipani zosiyanasiyana zimapereka malonjezo kuti tithane ndi nkhani yakusowa kwa chakudya kuno ku Malawi tikhale ndi minda ikulu kuti tikayilima mwadongosolo ndiye kuti food supply ikhala bwino ngati dziko. Ndiye concept ya mega farm inakonzedwa kunena kuti padzikhala munda umodzi waukulu mega. Ndiye munda umenewo uzizunguliridwa ndi alimi ang'ono ma anchor farms
concept yake inali choncho kuti tikhala ndi mega farm, tikhala ndi ma anchor farms, komanso pa mega farm upo pakhala zinthu zinayi zofunikira. Chinthu choyambirira ndi ndalama, finance, pakhalanso nkhani ya finance kukhala bomalo. Chabwino. Komanso pakhala nkhani ya mechanization, kuti no pa farm pamenepa pakhale pali matrakitala, pakhale no machine omakololera, pakhale machine omakonza mbewu zimene zalimidwa pamenepa kuzipanga add value, kuzipanga process. Cholinga nchonena kuti no ntchito zonse za ulimi zizichitika malo amodzi. So concept ya mega farm zaka ziwiri zaka zitatu zapitazo ndi mmene no idayerekezedwera kuti no izikhalira, kuti no pakhale munda waukulu umodzi kapena minda iwiri, kenako pakhale minda ing'ono yozungulira ma anchor farms. Koma nkhani ya mechanization, nkhani ya finance, nkhani ya seed ndi zina zonse zothandizira kuti no ulimi utheke zizichitikira pamenepo. Cholinga china chinali chonena kuti awa ma anchor farms amene no azungulira mega farm azipindula pa nkhani ya ulangizi, pa nkhani ya chuma, pa nkhani ya machinery kuchokera ku mega farm kuja. Kuti no pang'ono ndi pang'ono ndiye kuti ma anchor farms iwo adzankaso kudzakula nawonso kudzakhala ma mega farms. So concept ya mega farms ndi mmene no inalili poyamba. Koma no zaka ziwiri zaka zitatu zikuoneka kuti no mega farm concept chinativuta kwambiri ndi implementation. Implementation ndikuoneka kuti no kwa zaka zimenezi panali kachipwirikiti. Chabwino. Nje apa ndaona bomali lomwe ndithu tikhoza kusimikiza kuti boma la DPP likunena kuti kuzera mbudget lomwe yapangidwa present likunena kuti ma mega farm sitikuchosa koma ma agency ngati Malawi Defense Force, ngati Malawi Prison, komanso fisheries amene wandithu amene apangidwe farm, apangidwe fund kuti azipanga ndithu ma mega farm amenewa awasilingane kuti ndali mang'ono koma ndithu ma mega farm amenewa wali ndi mbiri kale za nkhani zolima. Mwina zimene zithandize bwanji kuthesa njala yomwe yakhala ikutivutisa zaka 5 zapitazi? Actually concept ya mega farm ndi mmene mayenera kuti izikhalira. Mmene mwedi sadaphonye iye. Ayi. Panopa kwaperekedwa 14 billion yopita ku mega farm. Makamba za Malawi Defense Force, MDF, ali ndi minda ingapo umodzi ku Mchinji kumene koko kuchitika ulimi wapamwamba kwambiri. Machinery amene tikuanenawa, ma finances zonse zili pamenepo. Ndikuti mega farm concept ndi imene imayenera kuti izikhalira. Makamba za Luwana kuli malo ochuluka kwambiri. Ndikuti pamangofunika no ndalama zapadera kuwapatsa Luwana kuti no talimani mwadongosolo kuti no mbewu zimenezo zipite ku Nkhokwe ku NFRA kapena ku Admark. Makamba za department ya Zandende ali ndi malo ambiri kwambiri. Oti no komanso labor kundende kuja ndi ambiri. Sonza kuti no 14 billion imene ikuperekedwa no ku magawo aboma ngati ku Luwana, ku MDF, ku Malawi Prison Services, ndikupa kuti no ndiwo zikhala zenizene. Mmene ndinakambira munyonera kuti no mmene timapangira nkhani za mega farm zaka ziwiri zaka zitatu zapitazi tinaphonya concept ya mega farm imayenera kuti izikhala mmene zinalilimo. Kunachitika kachipwirikiti chifukwa chonena kuti no wina aliyense mwina ino alemani muli ndi mwangonena kuti ndili ndi munda apa basi nkupasidwa za mega farm. No, mega farm amayenera kukhala no wonena kuti no ali ndi kuthekera konse, ali ndi malo ochuluka, ndipo zonse zokhuza no mega farming zilipo, machinery, finance, seed ndi zina zonsezo. So tukupa kuti no 14 billion imeneyi ithandizira kwambiri nkhani ya prudence, kuzigwirisa bwino ntchito ndalama, kugwirisa ntchito bwino ma resources, komanso zithandizira bwino kwambiri kuti boma lizidalira kuti no pa mapulani yake pa nkhani ya strategic grain reserve management ndiye kuti no zikhala kuti no zili bwino. Komanso mu budget iyi tukamba za mega farm muliso component ya fisheries, komanso muli component ya livestock health development, komanso muli nkhani ya mechanization. So mutakuona unena kuti ngati panopa Mubas ayipatsakale pafupifupi 3 billion yoti no ithandizire kuti Mubas ija yayamba kupanga makina timatrakitala tamanja toti tizilimira. Ndiye kuti no ku mega farm kuja ngati kukufunika machinery
mashinari amene ajawa savuta kupezeka chifukwa kuti mubasi ayipatsa kale ndalama kuti itsogolere nkhani ya fabrication kuti tikhale ndi mashini oti tizigwiritsa ntchito kumene kucha. Komanso dziko la Malawi pa nkhani ya ulimi wa nsomba fisheries wakhala kupita pansi kwambiri. Ayi kwambiri tikanena kuti ulimi mwina timakamba za chimanga chani koma taona chaka chino nayonso fisheries ayiponyera 3 billion. Sonza kuti no chidwi chilipo ndithu kuti no mwina chaka chino cha 2026 2027 chikhale kuti no chikuchitika bwinobwino. So tikukhulupirira kuti no ndalama zonse zimene zaperekedwa ku unduna wa zaulimi 931 billion ndi ndalama zimene zithandizire kubweretsa kusintha ku ulimi. 60 billion commercial admark, 60 billion kugula chimanga for the strategic grain reserves, 14 billion mega farm initiative ndi nkhaniso yabwino, 40 billion national irrigation program ndi nkhaniso yabwino, 5 billion constituency development fund tikupa kuti noti maskimu tamidzi tikhalanso tikupita pasogolo. 11 billion seed multiplication initiative local tisagule mbewu kunja tizilimire tokha mbewu alimi apeze mbewu ya makono azidzala ndi nkhani yabwino. 3 billion fisheries nkhokwe za ukanengo 2.8 billion zinayamba timing'alu choncho boma lana kuti nkhokwe zimenezi tizikonze kuti no mbewu zizisungidwa menemo ndi nkhaniso yabwino. 241 billion Shire Valley irrigation site nkhani zabwino zokhazoka. 3 billion pride nanena kuti no tinali kumeneko timachonga kuti kodi DPP idanena chani manifesto. No one should die of hunger. Structured markets takambapo nkhani ya contract farming pano chabwino mwina tikupita kumapeto kwetu 26 billion iliso budget imene mukuti kuti tizipita koma ino ngati mulimi kumapeto kweni chabwino mmadani sopano kuti nanunso budget ndi imene machonga inde pamenepo mukupanga contribute motani kuti komanso muonesesa bwanji kuti nanunso iyayi musasalire mbuyo pamenepo. Ndi maneno onena kuti ngati alimi timaunikira onena kuti budget imene yatipatsayi ikulunjika pa Malawi 2063 kuti budget imene atipatsayi ikukamba za MIP 1 budget imene atipatsayi ikukamba za DPP manifesto. Nde inenso ngati mulimi ndimadzifunsanso kuti budget iyi gawo langa ndiliti. Ine ngati mulimi ndine commercial farmer ndiye kuti no kupezeka kwa mbewu kundikhudzaso kwambiri. Mbewu ikapezeka yamakono ndi kundigwiritsa ntchito yamakono kumunda kwanga. Komanso timapanga business yolima mbewu kugulitsa mbewu makampani a chilokolo ngati Novahiwa Investments Agrodealer amene amapanga mbewu kuno ku Malawi. 11 billion imeneyi ndikhupa kuti boma ndiye kuti ipanga subcontract. Kuja kopanda mbewu kuja inu muli konko kumene koko ndi kumene tili. Moti 11 billion imeneyi tikungofuna timvetsetse kuti zikhala bwanja akangoti no amene mmapanga mbewu tabwera mulembetse mupite mukalime mbewu boma tufuna tilime ndiye kuti ifeso tikhala kuti tili kumeneko kupokera majeketi uthamangira konko ife ndife alimi 11 billion imeneyi tikhala tili kumeneko. Chabwino Ku Shire Valley kwakangoti no 4000 hectares ilirede bwerani kuno tilime tikhala tili kumeneko. 40 billion national irrigation development plan tikhala tili kumeneko chifukwa ife sikuti tikungokambano za mafigala awaye koma tikuyenera kuti tichite. Ine ndine mulimi wochita ndikhupa kuti no 11 billion imeneyi hayi ndithu nafeso tili mtika matero tatero ndithu ndikufunira zabwino zonse zikomo kwambiri. Kumaliza kucheza ndi Leonard Chimwaza omwe ndi mulimi komanso ndi katswiri wa nkhani za ulimi kuyita mbasula budget nkuisiya pa mbalambanda chimodzi ndikukhulupirira kuti ngati pena pake padasalira maka nkhani za ulimi taphunzirapo ziwiri zitatu sitisiyirapompo koma manufacturing tifuna tikalowemo kuti muli chani mmenemo ndalama zake nzingati kukakhala ku nkhani zokhuza umoyo ku health tikalowamonso mmenemo tikaunguzemo kuti muli chani kena kalikonse tikaona mkatikati mmenemo tizibwera pano kumalongosolo yana chimodzimodzi akati budget ndi ya inu ndi ine ndalama zimene zija nzokuti zipindulire inu koma kodi zipindula bwanji ngati siti kuzimvesa nthawi zina mamwaya amatha kukhalapo koma osaziwa apa taona na ukamba za irrigation aukamba nkhani za CDF mwina simmadziwa kulitu 5 billion kumeneko constituency iliyonse kulandira ndalama imene ofunika tikasuzumireko kumeneko kukaonesesa nsoma checks and balances boma limati ndalama ndizo koma ndi ife nzika ofunika kuonesesa kuti ndalamazo zikupinduliradu ife nkhani ya njala malinga ndi boma ili unena kuti ikhale mbiri yamakedzana
mpaka siku lina. Ine dzina langa Maulana Lemani, mwakoma nonse, bye bye. Malawi, Malawi, ndimakukonda ndi mtima wonse, ziko langa Malawi, zina lako ndilokoma kwambiri, ndikagona